calma c'è ci ho messo tipo 26 tentativi sono stupido vero vabbè lo faremo senza per questa volta dai va buono ci proviamo non ci proviamo più era bellissimo ehi ma lo vuoi fare eh sì ma visto va oh vabbè qui ci può stare ma non ho capito quello che vuole è un po' sì è un po' ribelle mamma mia come sei stupido sali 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 ti prego sali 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 ti prego sali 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 l'hai attivato tu io non ho fatto nulla anche se non avessi voluto prenderlo adesso basta essere al centro la spalla prendo io metti di più in là più in là che campione sei stupido tu sei stupido che porti così come diventa subito eh no la moneta va come va bene non posso farci nulla mi spiace ok ci va benissimo così pronto ok adesso aspetta un genio lo so un genio deve cadere via mi spiace non potrei prendere sempre un'ultima volta prendilo cioè vai corri golla non lo prendiamo anche perché anche se volessimo mi sa un po' di difficile nooo mamma mia sembra non ciava addosso nooo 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 vabbè ci sono pur sempre io no però giustamente mica luigi vale come una persona mi sacrifico io vai vai mi sacrifico io ma mi sacrifico io calmati puoi vincere tu tranquillo non devi morire così a caso mi sacrifico mi stavo nascendo e hai perso quattro vite un altro po' su tre che ne hai ti prego resisti ohoh oh ohyou oh oh WOW sei la persona più forte che abbia mai visto in questo momento non ti prego dimmi che non c'è un altra parte aspettami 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 adesso rb arrivo un goomba selvatico che c'è ammazzato tutti e due con unimento scappa scappa , vabbè c'ho fatto in quel minimo Oh, oh, yeah Let's go, let's go Comunque sia io non ho capito come ho fatto a... A parte mentre stavo vedendo, stavo vedendo e mi sono visto un video di Super Luigi U Deluxe però va bene Luigi secondo me è molto me, cioè New Super Luigi prossimo No, non è manco... New Super Luigi U Deluxe No, New Super Luigi U, fine Ok, è così tipo Sì, allora Ah, scontro finale Mamma mia Ci vestiamo con lo smoking Comunque sia dei pinguini sulla lava Benvenuti ragazzi in questo ultimo episodio Non è vero perché giustamente però va bene Questo ultimo episodio Probabilmente Mario sarà un altro po' Non ha ancora registrato la prima parte del Non ha ancora registrato la prima parte Di questo let's play Che noi l'abbiamo già fi... Dove... No! Non posso scendere e salire, ok Non posso ne scendere, ne salire Non posso ne scendere Non posso ne scendere Non posso ne scendere Ma... Un po' smirato Un po' smirato Mi sacrifico Adesso dobbiamo per forza aspettare Bowser Junior Volevo sacrificarmi No, ma Bowser Junior Un po' smirato Bowser Junior ci aiuti perché tu sei una persona tanto gentile Bowser Junior Ce la fa, ce la fa Ce la fa Dove lo farò pure te No, mi ho fatto mo' di E mo' mi devo E mo' E mo' la fine Oh Ah vabbè Tanto c'era il blocco So Oh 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 Miniu Miniam Summa Tum Pant Tum Pant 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 Tutto tua madre Tua madre Bowser Junior Che insulto è tua madre a Bowser Junior Ma qual'è la madre di Bowser Junior? È Peach come hai detto in Sunshine No, no, è un Bowser Junior Pum Entro La madre di Bowser Junior è Peach? Bowser e Peach cosa hanno fatto insieme? Oh Ah, pensavo che ci fosse soltanto là Mi stavo già arrabbiando Cosa? Io ho preso il power up migliore Ma secondo me è il meglio di acce del fuoco Ma contro questo Ok, ciao No, guarda che spinge le fiamme Guarda, guarda Eh, ma solo questa parte quindi è utile No, no Me lo perdo Io non l'ho mai perso contro queste fiamme Anzi, io speedrunnavo di solito Oh, no Adesso rifacciamo il livello per te No, è colpa tua perché tu vuolevi speedrunnare Ma io speedrunno sempre Minza, che si sono annullate le fiamme Così Col passaggio di Mario Oddio, Mario Oddio, Bowser Il nemico più forte di tutto il gioco Imbattibile Nessuno può mai sconfiggere Nessuno può mai sconfiggere in questo mondo È troppo forte È troppo forte No, ti prego, ti prego Aspettami Aspettami, aspettami, aspettami Aspettami Ok Mamma mia Mamma mia Guarda, io la posso sconfiggere io con una macchinetta Dai No, io speedrunno Nella battaglia di Bowser Mario Arriverò prima io Dice Luigi o Mario Dice Mario, giusto Ma perché tu hai passato avanti Ma scusa Ma che è questa mafia Ah, perché Deve dire Mario Lo sappiamo che l'hai tradito con Bowser Adesso che è più grande ne approfitta pure No Oh, Dio Non me l'aspettavo, ragazzi Bowser gigante In un new In un new Super Mario Bros No, ma Ah, la posso sconfiggere? Sì Certo Ci metti Mi giuro Ma mi neanche No Godo No No No, non è possibile Sbagliato, sbagliato Ho pure sconfitto Bowser Jr Che si fa con Bowser Jr? Sconfitto Nulla Ma Bowser Jr sconfitto cosa fa? Nulla Posso farlo io Un colpo, dai Bellissimo Bowser Jr Così piccolino Ma io lo sconfigo No, no Bowser, Bowser Non mi pulizare Bowser Salta, salta, salta Proprio quello che volevo dire No, Bowser Jr mi ha trollato E ti fermi No Che campione Bowser Jr l'ha ripreso No, ma non mi ha messo Molto prova alla fine Sono forte io Junior No, perché lo devo prendere io Dai La posso prendere io Non l'ho mai preso Tu non l'hai finito questo gioco Oddio, Bowser gigante Però Mai visto nella mia vita Oh, oh, oh Mi stavo grattando il naso No, ma dai Sono bello Dai, ti prego Posso farlo io, grazie Che si fa Eh, B Ok, B Ma No, no, no Non lo sapevo Bowser Jr Oh, no, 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 no Bowser Jr, vieni Bello che non si faccia Bowser Jr Non c'aveva nessun modo per vincere Però Bowser Jr è intelligente Boom Ma come si fa Come si fa Dove premere B No, devi premere ZL oppure R ZR E perché hai detto B No, B per salire Ah Ti avevo impegnato Ti avevo impegnato Come si vede Non impegnato No, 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 no Lo devi Ammazzarci Quando non lo prendo io Così Oh, oh, oh E mo Ah, ah, ah Ah, ah, ah Cheat e io speedrun Questa battaglia Eh, di solito La speedrun Ma sto aspettando Che questo No Faccio io, faccio io Quanto sto facendo No, ti prego, no Dai, però Dai Non lo fai io Ma Bowser Jr Che sale ogni volta Che non deve salire Libero, no, no Sei morto Lo sapevo io Oh, oh, ma I Io non l'ho mai affrontato Scusa Oh, l'ho preso Non lo dovevi lanciare là Che dovevo fa Ma non sapevo nemmeno Se potesse prendere Scusa Manco io Sapevo che saltava Lo sapevo No, vieni a uccidere tuo padre Dai Grazie Vai Mamma, questo sono forte Sai che chi tira l'ultimo colpo Beh, c'è la principessa Mamma mia Già mi sta venendo No, non si punti Dai Boom Explode Che poi non c'è Che poi non c'è Pratico Il turismo sul basso Cioè noi possiamo avere Vite infinite Mentre lui solo una Probabilmente pure lui Ha vite infinite Perché poi ci stanno Più Mario E quindi in teoria Ha vite infinite Pure lui Ma una domanda Ma il game over A che serve se poi si rinasce No, no Aspetta, non il game over Quando Perdi una vita Il Mario è diverso Ha tutti i ricordi stessi Ma è diverso Sono 48 Mario Guarda l'armonio Veramente mi sta baciando Mario Mario Evviva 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 La mia ragazza L'ha baciato Evviva Evviva La mia ragazza Mi ha lasciato Forse capisco Perché è contento Guarda quanto è bello Iggy Iggy è il mio preferito Troppo bello Guarda quanto è bello Iggy È un po' piccolino Bowser Lo ricordo un po' più grande Rispetto a prima Dai È un po' Adesso fa tipo un salto Rompi tutto Sì Per tutta colpa di Bowser Jr Lo posso dire Perché Se lui non avesse Se lui non l'avrebbe retto però Comunque Oddio una collina Bellissime però le montagne In Super Mario Poi Morton è di colore Un po' razzissimo Guarda qua è l'unico Morton Morton non è di famiglia Adottato Morton È l'unico adottato Eh pure tutte le tette Utilissima Il buonio è sempre nascosto Aspetta Thank you for much for play my game Dici tutti No quello là lo dice Mario Galaxy Solo lì Fine Zitto Thank you for much for play my game L'ha detto Mario Ho segnato Mario che l'ha detto Infatti l'ha detto Mario Ho segnato Mario che lo diceva Hai finito tutto il gioco Con i livelli stella Tutti i livelli normali della storia Con i livelli stella È stato aggiunto una nuova stella Che è questo? L'isola I tubi per l'isola segreta Mamma mia Che sto aspettando Indovina cosa c'è nell'isola segreta Niente Ti dice soltanto tipo Quante battite hai preso Quante morte hai fatte Ah a livello stella Mondo stella Pista super No che schifo Ma come pista super Ma che è pista superstar Racconto tutto il mondo stella Vero? Il castello di Pichatan Vabbè il mondo stella Lo andremo a vedere Nel prossimo episodio Che stavano gli extra? No gli extra Veramente È nata stella Un nata? No fine Dovrebbero essercene tre